I'm recording. Qué bonito. Todavía no le veré puesto. Ahorita se va a hacer más grande. Para que cuando no haya, va. Y ahorita, hola mis amigos, aquí con ustedes saludándoles la señora Sonia Rueda de Innovaciones Arrué TV. Arrué TV. Sí. Au. Aquí estamos aprovechando este bonito juego. Esta llama, llama flama, Eva. No se preocupen que no sale, solo el juego, miren, no es mentira. ¿Ok? No se preocupen. Vení, ve, vas a ver. Para guardar la privacidad. Sí. Te voy a dejar aquí para que veas. Bien, ¿verdad? Ok, mira. Se graba solo el juego. No a niños. No te preocupes. Ni una vez. Si no, un día y lo miras y vas a ver. Aquí nomás disfrutando esta bonita y preciosa noche. Después de deleitarnos él sí salió porque se cruzó de un precioso y bonito reunión, culto le llamo yo, de evangelización, del culto. Y los marshmallows no hay. No hay marshmallows. Solo quemando la basura. La basura. Habían bastante, pero ya no hay. Ya no, ¿verdad? ¿Cómo te llamas tú? Daniel. Daniel. Ahí te invito, ahí te voy a arreglar el link de esto para que te suscribas. Mira. YouTube. En YouTube, Sí, mire qué bonita se ve. Ahí estamos. Disfrutando estos bonitos y preciosos arbolitos. Disfrutando de la paz de esta noche. Y mandándole bendiciones a todos y cada uno de ustedes. Amigas y amigos. Miren, solo falta un pedazo de carne ahí. Yo hice carne ahora, pero en una sartén. ¿Y tú cómo te llamas? ¿Tú? Jim. ¿Y tú, papá? Mateo. Dice Dios que te ama mucho, Mateo. Y también tú. Jim. Mateo es tremendo, dice, pero en el Evangelio. Mateo va a ser guerrillero. No diga eso. Guerrillero de Dios. Oh, ok. Ahí están saliendo, pero ya no es mi culpa. Mira, pero es en ellos, ¿ves? Qué bonito el juego, pero como quema. Ay, hija de quién. Dios me libre. Está bien caliente eso. Una vez yo sentí que Dios me quemó la mano porque dije una mala palabra, pero antes de ser cristiana, quizás Él ya quería que yo aceptara a Cristo y me quemaba la mano en el comal. ¿Nunca sentiste tú que te castigó Dios? No. ¿Usted no? ¿Tampoco? Gracias que no. Lástima solo los más. ¿Y tú cómo te llamas, papá? Ay, qué bonito. Noel. Noel. Diga hi a la cámara. Un día lo van a ver. Hi, Noel. ¿Quiere mandarle saludos allá a El Salvador? Noel. No sabe que es El Salvador. ¿No? ¿No quiere mandarle saludos a El Salvador? No, dice. Me acuerdo cuando mi niño estaba así. Precioso estaba.
Pues ya está grande. Vamos a ver si salen para allá la gente. Ya no hay cartón. Ya comimos pupusita. Qué bonita se ve. Miren acá. Estamos aquí en el norte de Virginia. Está grande ese lugar. Mira el árbol rojo. ¡Ay! Qué bonito el árbol rojo. Miren, amigas y amigos. Espero que les gusten estas imágenes. Ajá. Tú también te invito a que te suscribas. ¿Cuál es su canal? Innovaciones Arbe. Ahorita todavía no va a subir, pero ya lo voy a subir la más noche. Es Innovaciones. Búscalo tú si quieres. Búscalo tú también si quieres. ¿Cómo se llama? Innovaciones y separado Arbe. Innovaciones. Ajá. Esta es una foto con flores, la foto. Y tiene un sombrero y lentes. ¿Cómo? Innovaciones Arre, pero sepáralo. ¿Cómo se escribe? A-R-R-U-E. You can hear it burning, man. Ajá. Tiene lentes y un sombrero en la foto. Lentes no, solo son flores. Ajá. Es una flores. Ajá, puede, solo abre ahí. Mira, solo Sí, abre. Oye, ¿lo viste? Pues este es el último, lo grabé ayer en Walmart. Ajá, solo le haces acá. Pero antes de todo, hazme un favor ahí y le pones like. ¿Vale? Ya tienen like. ¿Ya tienes? Sí, póngalo. Ya tienen like. Oh, y aquí para suscribirte nomás, esperen. Ahí. Ya, mira, ahí ando yo grabando tonteritas. Gracias. Hazlo tú. Ahorita le Mira cuántos llevo ahí ya, suscritos. What? Ya está más de 500, no, más. 6. No, ahí dice 500. 500, ya, 6. 500, ahí 506. Uy, tenía 507. Cheno. Tenía 507, qué bonito está, güey. Okay, Suscríbete tú. wait a minute. Oh, yo lo hice ya. Si te aburres ese, busca. Tengo uno de Fanny con una peluca y todo. Ahí estoy. Ganas de ver algo. ¿Le gusta grabar? Sí. Ajá. Que no quiero ya usar esto. Algo no habla, ¿te has fijado ahí? En el canal. Put it on the fire. Put it in the fire. Ya no hay nada que poner. Just put it in the part where it's orange. Ya no hay nada que No, echar why allí, did you ¿verdad? throw it? ¿Cómo que te llamas tú, papá? Where'd the candle? ¿Cómo te llamas tú? Uy, Dice Noel. Noel. Ay, Noel. Ay. Where did the candle? It melted, duh. No, it didn't. Here, burn that one. Box? Este video va a estar listo creo mañana. Lo voy a subir hoy en la noche. La noche. Pero me tengo que ir a Walmart porque no tengo el teléfono original. Se me ha arruinado. Take a little peek. Ahí anda él. Ay, menos mal que hay más cajas. Noel. Qué besito precioso. ¿No es a quemar? Lemon. It already had enough fire. Qué bonita, ¿eh? Hasta como camina. Ya la va a quedar. I want more. Who has the lighter? It's gonna light You have on the its own. lighter? I want more box. Isn't that my dad's later, though? I want more box. Burning. Precioso. Cuando yo me bauticé ese día, había una fogata. Así. ¿Tú te bautizaste?
No, todavía. Está bien, ¿no? Mira. Wow, ¿cómo se ve morado de ahí para allá? Ajá, mira. Ajá, por el fuego. El árbol, mira qué bonito se ve. Melt. Look, Matt, this is melt. No, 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 eso no. Va a hueler, explota. Le cae, uy. Le cae a la gente. Ya hizo chiquito. Sí, pero no le vuelvas a poner. Mira qué rojo se ve el palo. Mira. En vivo y en directo dice, mira. Es que le echaron algo al juego, amigos. Le echaron algo al juego. Aquí estamos calentándonos. No está haciendo mucho frío, pero... Botella no, porque puede echar el aire para afuera. Time to see if Matthew melts. Ya está oscuro. Mira. Vamos a poner otro ángulo. Ay, las flores. Yeah. No, throw it in, let it melt. Ay, qué bonito. Que Dios los bendiga, dice papá Dios. Look, it's small. Y que Dios les dé larga vida. Que Dios les dé larga vida. Put that one with water. Este botoncito. Este botoncito va para mi amado Jesús. Precioso por haber dado la vida por mí, dice el que digo yo. Gracias, dice. Ese va para mi amado Jesús, precioso. Tan negado, tan sublime, tan divino, tan tierno, tan amado. Precioso. Mira el arbolito ese tan bello. Y la otra rosa que está ya chiquita, ¿ves? Oh, para que vean diferente mi video, dice. Ya se acabó la agüita, la llama. Mira. Nothing's gonna happen to that. What about you? That's gonna happen. Something's gonna happen. It's gonna melt like that cup. It's gonna fall. Cuidado, no se quema. Noé dice que se llama. Yes. Entonces si llega a ver este video mi hijo Humbertito y le mando saludos, hijo. Dios es grande, papá. Sí. El enemigo nomás pone cosas en la cabeza y el desamor. Yo lo amo mucho, papá, y gracias por las cosas que me mandó. Y gracias, dice William también, por las cosas que me ha mandado. Y no van a ser las primeras ni las últimas, dice Dios. Bendito, bendito sea, Padre, mi amado Hijo precioso. Y que sea más bendecido, dice Dios. Y le ruego a mi Dios Todopoderoso, en el nombre de su precioso Hijo Jesús, que sea bendecido él, su hijo y toda su familia. Y que se recuerde de su mamacita, dice que aquí la estoy esperando. Aunque me ha llamado, pero uno nunca se cansa de que el hijo le hable a uno. Bendecido, Dios es grande, papá. Sí. Y besitos a mi nieto Gael y a su hermanito. Saludos, Helen. Y saludos, hermanita Angelita, Angie. Besitos, mamá. Un abrazo, un abrazo. Y saludos a toda mi familia. Cristinita, saludos. Saludos a Olguita también. That's it, I'm leaving. Y a mi prima de ella, a sus hijos. It's gonna take a long time for that. Y especialmente también a todos mis amigos que son fieles, que están suscritos allí. Y que allá de donde cuando tienen lugar me comentan, pero ahí están. Bueno, Dios le bendiga, papá. Que me comentan.
Que Dios les bendiga y gracias a todos mis amigos y amigas que están suscritos y que me comentan los videos. Bendito, Dios los guarde y Dios me los bendiga. Ajá. Y que sean bendecidos un día y otro día y que no se dejen amedrentar por el enemigo. Sí, la enfermedad existe, dice, pero que se encomienden al Señor. En el nombre de Jesús se hacen todas las cosas, dice. Sí. Ya se va a quitar la llama. Ajá. Qué bonita la niña. Ay. Hola, mi amor. Qué bonita la niña. ¿Cómo se llama, mamá? ¿Cómo te llamas? ¿Ah? ¿Quieres decirle hi a la cámara que estoy grabando? Ve, hola. ¿Quieres decir hola? Mira qué linda. Come. Dice. Ahí sale. Ahí, así te ves tú, mira. ¿Cómo te llamas? Hey, come here. ¿Ah? What are your name? Naomi. Ay, esa es una de las hermanitas. Mira preciosa. What are your name, boy? What are your name? Matthew? Mateo. Okay, Ajá. Mommy. ¿Te gustó el culto? Las alabanzas. ¿Ah? Cuando termine el video, quiero que le ponga un poquito de música. Ah, sí, si quieres. Ajá. Okay. Voy a tratar, ¿ok? Ok. Oh. Espérenme. Okay, put it. ¿Tú no andas teléfono? ¿Tú no cargas teléfono? ¿Para qué? ¿Para poner la música? ¿No tienes? Ya vengo. Ok. It's hot. Whoa, no. You need to wait. Aquí con mis pequeños grandes amigos, mis hermanos. Uy, no, te va a entrar los ojos. Ajá. Fire! Y le va a entrar los ojos. Ay, qué divertido. Mira, ellos han gozado. Bye-bye. Ellos han gozado. Con la ceniza en los ojos les ha entrado. Bellos vienen al culto ellos. A buscar a Papá Dios, dice Papá Dios. Ujú. Ujú, qué bonito. Get out, guys! It's firework! Yay! Oh, touch it! Bien bonito anda el niño, mira. You scared? ¿Cómo que te llamas, dices? Matthew. Mateo. Ok, mucho gusto, hermano Mateo. Qué lindo. Touch it! Ajá, si son los hijos de Dios, dice. Desde chiquito, bien ordenadito, bien cambiado. Así se viste. Y saluditos a William, hermano William. Gracias por comentar mi video, William. Hey, watch out, guys! Sí, dice Papá Dios que está bonito también como se viste ya. Sí, hermano Humberto, dice Humberto Flores Maradiaga, dice, qué bonito muchacho es, dice. Saludos Humberto, que se comunique, dice, no sabe por qué no se comunica. Aquí estamos grabando. Wait. Ajá. Okay, touch Que se it! comunique, que Dios es grande, dice. No, that's it. Ujú. Humberto Flores Maradiaga. Oh my gosh! Give it to me, give it to me. No! Ujú. Put it in the grass. Oh my gosh. Así. No, it's like Play in the ground. Play in the ground. Play in the ground. ah. Se acabó. Se acabó. Ese palo hubiera metido uno, mira. ¿Ah? Tiene clavos ese palo, va. ¿Y eso lo metemos? ¿Es madera? I don't know, no sé si quieren. Es de un palo. O entonces no sé si van a querer. Hey, what's it? Para más noche lo quieren. Para asar un pedazo de carne. Ahí lo vamos a traer.
Para que mis amigos vean. Vamos a... What's your name? What is my name? What my name? No lo entendí. Bueno, mis amigas y amigos, con esta imagen me despido. Que Dios me lo guarde y me lo bendiga. Y hasta el próximo video. Recuerden hacer bien sin mirar a quién. Saludito, saludito a Alex del B. A Elizabeth. Saludos a Honduras, a El Salvador, todo Centroamérica. Y gracias Guatemala por no suscribirse. Saludito, guachando El Salvador. Guachando El Salvador. Guachando, guachando. Bendiciones, bendiciones. Gracias por los jocotes y los chufles. Sí, bye bye.